สวัสดีค่ะ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ teˇ g'aˇ le le, le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ-a k'o le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve ราย awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la ve awˉ lawˉ 16 g'aˇ le haꞈ lo diˬ jaˇ vaiˇ jaˇ lawˬ mehˍ le nawˬ hui lehˬ. Vaiˇ ve hpawˇ naˍ baꞈ teˇ lawˬ mehˍ le 37 g'aˇ gaˬ la ve awˉ lawˉ peu le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o, g'a jehˇ-a leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ le teˇ geh laˬ leh le chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Mehˍ mehˍ lehˬ ve g'a caˇ k'o kaꞈ le awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Tcuhˉ awˬ k'o hkawꞈ nyi suhˉ nyi gaˬ-oˬ le. Suhˉ peuˬ law k'o kaꞈ le g'a jehˇ ve awˬ nyi sheˍ mehˍ le. Chi teˇ ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo g'a jehˇ ve awˬ nyi cawˬ maˇ law mehˍ le g'a jehˇ ve awˬ nyi cawˬ maˇ. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, teˇ peuˬ k'awꞈ na daꞈ nyi shaˍ le. Chehˇ sha chehˇ-aw ceˇ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Mvuhˇ kaˆ laˇ ceˇ mehˍ awˬ kaˆ la-oˬ mehˍ le. Chehˇ sha chehˇ-aw mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le ceˇ daˇ oˇ hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Taˇ vaˇ kaꞈ kaˆ heꞈ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto feu laˇ ve le. Teꞈ chiˉ maˇ bvuhꞈ puiˉ kaꞈ teˇ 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 feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. 250 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ la-oˬ law mehˍ le. Kaˇ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ ve laˇ, kaˆ ve laˇ. Kaˇ ve, awˬ kaˆ jaˇ ceˇ, kaˆ jaˇ k'oˆ ve law le. Shu beuꞈ hpiˇ kaꞈ taˇ g'aw yaꞈ hpiˆ piˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ kaꞈ k'oˆ a ve le, kaˇ daꞈ a ceˇ, kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ kaˇ daꞈ laˇ k'oˆ na piˇ a ve law. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ, kaˆ jaˇ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ viˉ ma Benjamin le hk'aˬ hk'e le naˍ. Kaˆ jaˇ k'oˆ laˇ, kaˇ jaˇ k'oˆ laˇ. Kaˇ daꞈ a ceˇ le. Gaˬ la peuˬ ve 351 g'aˇ htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ. YouTube hpawˇ kaꞈ. YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ gaˬ la chehˇ awˬ lawn le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaˆ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, ceˇ maˬ kaꞈ kaˆ la-oˬ mehˍ le. Hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, shehˇ shehˇ, Waˬ maˇ heˆ ni. สวัสดีค่ะ hk'aˬ hk'e k'oˆ naˉ. Shehˇ shehˇ k'oˆ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ law, shehˇ shehˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve. Shehˇ shehˇ k'oˆ maˇ heˆ nawˬ, maˇ k'oˆ puiˉ taˇ k'oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve mehˍ le. Kaˆ jaˇ ceˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Vaˇ ve hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le, dawˇ e vaˇ ve hpawˇ kaꞈ kaˆ ve yoˬ le. Ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ kaˆ la-oˬ ve yoˬ le. Ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le kaˆ la-oˬ ve mehˍ le. Hk'aw hpawˇ chehˇ ve kaꞈ le. Taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ ve kaꞈ taˇ leuˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ laˇ sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ k'oˆ feu laˇ le. Kaˆ laˬ awˬ laˇ maˇ kaˆ heꞈ laˇ hk'aˬ hk'e chehˇ ve kaꞈ le hto feu laˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ mehˍ hk'e k'ai le saˍ ca hkaˉ bon a. Yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ mehˍ awˬ hk'e mvuhˇ haw hpuiˇ lehˬ ceh k'ai le maˇ kaˆ sheˍ mehˍ, ceˇ mehˍ teˇ k'o maˇ kaˆ sheˍ. Meuˇ hk'aw teˇ k'o maˇ kaˆ sheˍ le. Ciˉ ciˉ gawˬ la ve ceh. A ciˉ ciˉ kaˆ la awˬ mehˍ le nawˬ maˇ kaˆ puiˉ leh hehˉ a. YouTube hpawˇ kaꞈ 100 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. 100 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. YouTube hpawˇ loꞈ la ve 100 g'aˇ ve kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ กดไลค์ g'a te laˇ mehˍ le. 100 g'aˇ loꞈ la ve kaꞈ 26 g'aˇ teˇ k'o laꞈ ma peuˬ juˆ keu a laˇ law le. 100 g'aˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ cawˇ juˆ keu a laˇ le. Oˇ hk'e k'o lehˬ nyi ma kaꞈ shaˍ jaˇ hehˉ mehˍ le. A nyi paˍ cawˬ mawˬ k'oˆ ma yaꞈ hk'aˇ laꞈ ma peuˬ maˇ juˆ keu a laˇ mawˬ k'oˆ ve laꞈ ma peuˬ kaꞈ maˇ te puiˉ la heˆ nehˬ oˇ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh kaˆ tehˬ tehˬ yoˬ ceˇ. Kaˆ jaˇ ve tehˬ tehˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Paˍ mvuhˇ hpawˇ kaꞈ la pa paˍ mvuhˇ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ, hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ saˍ ca hkaˉ bon. Chi teˇ hkui awˬ lawn daꞈ ve teˇ yanˇ mehˍ le. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le. Kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o awˬ ku g'a cawˬ ve le. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve mehˆ k'o awˬ ceh g'a cawˬ ve. A, bon 10 hk'oˆ kawˇ kaꞈ maˇ lehˬ. Hk'e k'oˆ le. Awˬ to hpawˇ kaˆ law k'o le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaˆ law k'o awˬ hk'e aˉ boˆ g'a kawˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw hk'a geh kaˆ law k'o awˬ hk'e nyi ma ve aˉ boˆ g'a deh ve laˇ. Awˬ guiˬ k'oˆ g'a beh ve ceˇ. Awˬ to kaˆ k'o aˉ boˆ g'a beh ve k'oˆ law ma. Hk'e k'o awˬ hk'e nyi ma kaˆ k'o, nyi ma hk'aw kaˆ laˇ k'o awˬ hk'e chaw awˬ guiˬ k'oˆ g'a beh ve ceˇ mehˍ. G'a k'oˆ daꞈ ve k'o, g'a k'oˆ piˇ ve k'o chehˇ ve le. Chaw awˬ guiˬ k'oˆ lehˬ, saˍ ca hkaˉ bon nawˬ mehˍ. Saˍ ca hkaˉ bon g'uiˬ yawˬ jaˇ leh tcuhˉ g'uiˬ kaꞈ hk'aw hk'aw hpuiˇ suhˍ laˇ ve le. A lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ te laˬ k'oˆ ma, aˬ miˉ aˉ htaˇ yawˇ ve โทรศัพท์ a shu ceh ca te k'ai le naˍ maˇ suhˍ k'oˆ leh g'aꞈ ta laˬ ve le. Hello k'awꞈ te piˇ leh k'awꞈ, hello hk'aw hk'e ve le naˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve. Ceˇ mehˍ ve k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na le. A leh meuˇ gaˬ k'o, nawˬ Laˇ huˍ hkawˇ na kuiˬ te loꞈ laˇ ve nehˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ awˬ k'o ce le. G'a chaˍ ve le, g'a chaˍ ve law le teˇ hpaˍ k'o le. G'a chaˍ law le. G'a chaˍ nyi toˇ ve law le. Hk'e k'o hk'e, โทรศัพท์ te laˬ k'o hk'a leh k'oˆ daꞈ le, a teˇ hkui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawehˇ k'o ngaˬ kaꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve chaw maˇ shaˆ leh le, na sha leh, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ chi ngaˬ hk'e tawˇ hkawˇ a ciˉ shaˆ ve k'oˆ ma le. Hk'e kaꞈ nyi ma teˇ k'o daꞈ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, mvuhˇ hpeuꞈ โทรศัพท์ te loꞈ laˇ k'o hk'a leh k'oˆ piˇ le, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma kaꞈ hk'e shuˍ leh naˍ k'oˆ g'aˇ hteꞈ ca loꞈ la ve le. Hk'e k'o hk'e maˇ diˇ laˇ, hkehˇ a heꞈ, hkehˇ a heꞈ naˍ maˇ k'awꞈ na dawˇ laˇ leh a ciˉ k'awꞈ hkehˇ a heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ ca hkaˉ bon mehˍ k'oˆ piˇ k'o, a loˉ โทรศัพท์ te hpiˇ laˇ ve k'awꞈ k'ai ve le teˇ pawˆ. Chaw baˆ lo baˆ daꞈ g'uiˬ daꞈ ve le. Ha lehˬ piˇ te leh le, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'uiˬ kaꞈ g'uiˬ a ceˇ mehˍ le. Ha lehˬ ve g'a cawˬ ve k'o, ha lehˬ tuˬ kaꞈ ciˉ ciˉ g'a te ve chi nyi tcuhˉ maˇ te moˬ k'oˆ yoˬ. Maˇ heˆ k'o teˇ pawˆ k'o hk'e ha lehˬ tuˬ ve le, baˆ law g'uiˬ law kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e g'a k'oˆ maˍ daꞈ k'aꞈ hehˉ le. Le, awˬ kaꞈ nyi ha lehˬ tuˬ maˇ te htaˇ le, nawˬ yehˬ k'a hk'aw lawˇ ha lehˬ tuˬ te heˆ mehˍ laˇ. Eˬ laˇ, hk'aw kaꞈ ha lehˬ tuˬ hk'a lehˬ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ma. A ciˉ maˇ lawˬ daꞈ heˆ le nehˬ. Yehˬ shehˍ ma chi kaꞈ loˍ ve kaꞈ hk'a lehˬ g'a te piˇ k'oˆ mawˬ le. Saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ lonˉ k'oˆ leh le. Saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ ve k'oˆ leh le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ htaˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le pa haˉ maˇ cawˬ tuˬ ve chi awˬ hpawˇ awˬ miˇ loˍ ve kaꞈ g'a ga piˇ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawehˇ law k'o kanˉ te huiˍ jaˇ leh maˇ k'oˆ naˉ, teˇ kaˬ kaˬ k'ai leh awˬ hk'e kanˉ g'aꞈ huiˍ jaˇ leh maˇ k'oˆ naˉ, oˇ hk'e ve kaꞈ hk'a lehˬ naꞈ uˉ g'a piˇ daꞈ, naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve, teˇ hkui naꞈ uˉ hk'a lehˬ maˇ te daꞈ k'o, a ma te chi hk'e kanˉ chi hk'e nuˇ hk'e g'aꞈ k'ai leh k'awꞈ la ve awˬ, nuˇ ehˍ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ le awˬ shehˍ ma kaꞈ nuˇ ehˍ a ma te chi gaˆ piˇ oˇ gaˆ piˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te laˇ k'oˆ k'o le, a moˍ k'awꞈ yaꞈ daꞈ la ve ceˇ mehˍ le chaw. Shu hkawˇ a yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, g'a mi la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, yuˇ veuˇ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Eˬ le, ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la leh awˬ hk'e nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve awˬ meh lehˬ, yuˇ veuˇ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Nyiˇ hpawˇ le, nyiˇ hpawˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ awˬ shaˉ kaꞈ duˬ e chehˇ leh tawˆ e chehˇ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o hk'e ngaˬ hui Facebook le, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon hk'a cawˇ e cawˬ chehˇ ve teˇ chaw teˇ bawehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page hpawˇ le awˬ meh kaꞈ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ taˍ ve. Haiˉ k'oˆ ve chi hk'e chi hk'e ve mehˍ le. Haiˉ, Jaˍpaˍ k'oˆ la kaꞈ, Jaˍpaˍ kaꞈ haiˉ k'oˆ ve mehˍ le. Haiˉ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ kaꞈ haiˉ k'oˆ ve, hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ te. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve YouTube hpawˇ kaꞈ nyi ha g'a loꞈ la awˬ lawn, laꞈ maˇ peuˬ nyi ma shiˍ a ciˉ i a sheˍ mehˍ le. Laꞈ maˇ peuˬ awˬ hk'e awˬ chi ngaˬ g'a ceh tiˉ juˆ taˆ laˇ sheˍ la awˬ hk'e k'o, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo k'o hiˉ ha hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkoˇ hk'e laꞈ maˇ peuˬ g'a nyiˉ taˆ laˇ ve pa taw ha lehˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˉ piˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e Juˇ k'oˍ ehˉ maˇ nyiˉ jawˬ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, Juˇ k'oˍ ehˉ awˬ ha cawˬ le YouTube hpawˇ oˇ ve a kaꞈ teˇ hk'e nyiˉ kuiˬ a le, teˇ haˉ teˇ haˉ taˇ nyiˉ mehˍ. Teˇ pawˆ ehˍ ceh nyiˉ tuˬ loˍ ve le. Hk'e k'o hk'e chi ve page Facebook awˬ hk'aw lo k'o hk'e laꞈ maˇ peuˬ awˬ ha te laˇ ve cawˬ oˇ k'oˍ hpawˇ le. Coˇ kaˬ lo teˇ hk'e nyiˉ kuiˬ a teˇ pawˆ ehˍ ceh nyiˉ tuˬ loˍ ve le. Hk'e te leh kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook hpawˇ le na chehˇ ve, ไลฟ์สด te chehˇ ve na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, awˬ hawˉ hpawˇ le laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ nyiˉ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo กดแชร์ k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ naˉ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ le shiˉ ehˍ ba ehˍ te a ve oˇ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ hk'e nyiˇ hk'e nyiˉ kuiˬ a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Nyiˇ hk'e taˇ nyiˇ hk'e maˇ nyiˉ hpehꞈ, teˇ hk'e teˇ nyiˉ tuˬ loˍ ve le. Teˇ hk'e teˇ nyiˉ ce le. Yaꞈ k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ le ngaˬ huiˉ ma htawˇ kaꞈ le, cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a suhˍ le yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ g'a ga nyiˉ taˆ laˇ mehˍ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve lehˬ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le. Mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ teˇ haˉ le le, suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyi nyi gaˬ-oˬ le, saˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi nawˬ k'oˆ teˇ hkeh k'oˆ mawˬ ve a. A k'oˆ sheˍ ne, yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ ve le. Hk'e k'o, 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ha pa suhˉ 3 nyi, yaꞈ nyi lehˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ nyi hk'awꞈ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ haˉ le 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 hiˉ naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o le, ngaˬ hui paˇ awˬ ceh tiˉ nawˬ hui a yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ hui paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve le laꞈ tcuhˍ laˇ haˉ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e mawꞈ nyi a paw chaw k'o a tcuhˇ tcuhˇ hku a k'oˆ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ le teˇ nyi pun teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a faˍ taˍ cawˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, awˬ bon cawˬ ve liꞈ sa taˇ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a tuˬ naˉ le. Yoˬ. Liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu veu laˇ taˍ ve yoˬ le, a ma ma cawˬ ve a meuꞈ teˇ hkui law naˍ le. Yoˬ. Le, yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ lu diˬ jaˇ leh g'a meuꞈ keu suhˍ haˉ ehˉ feu a laˇ law k'oˆ ma saˍ ca hkaˇ bon a. Te puiˉ leh neˬ le. Laiˉ g'a k'awꞈ te luˬ la mawˬ ceˇ mehˍ le, meuꞈ keu shiˍ chi feu laˇ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Fuiˍ la maˇ puiˉ. Te maˇ laˬ le oˇ hk'e k'o le. Fuiˍ la maˇ puiˉ k'o te laˇ maˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e maˇ te puiˉ la k'o te puiˉ ve chaw k'awꞈ na daꞈ nyi leh awˬ hk'e fuiˍ taˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, saˍ ca hkaˇ bon-a, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ ve awˬ lawn lawˉ maˇ k'oˆ k'ai heˍ htaˇ le. Yaꞈ nyi meh aˬ htoꞈ ma awˬ nyi le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e, oˇ, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e awˬ miˇ ma taˍ uiˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve chi. Maˇ heˆ, awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve awˬ nyi. Awˬ bon uiˍ ve chi awˬ hk'e taˍ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ-oˬ laˇ, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ sheˍ. Awˬ lawn awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, meh htaꞈ nawˬ kaꞈ awˬ chawˇ te caˍ laˇ leh le. Co zuhˬ ha zuhˬ, awˬ hpawˇ teˇ co-e haꞈ suh piˇ. Awˬ hk'a lehˬ te caˍ laˇ leh le, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ mehˬ mehˬ g'a caˇ ve naˉ, maˇ g'a ca vuiˬ caˇ tawˆ e le, vuiˬ caˇ k'o caˇ maˇ mehˬ. Le shu te a le caˇ maˇ gaˬ law maˇ te naˉ shu. Chi hk'aw ciˉ mawˬ laˇ leh le maˇ heˆ k'o hk'e, ngaˬ hk'aˇ nawˬ ca caˇ e kaꞈ mehˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o nawˬ chi caˇ tuˬ mehˬ lehˬ g'a caˇ k'o miˇ ma maˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ hkawˇ ne. Miˇ ma maˇ chehˇ teˇ maˇ hpehꞈ naˉ. Chi tcuhˉ awˬ kaˆ yaˇ leh le, awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e beuꞈ kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ ceˇ mehˍ le, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ hkui kaˆ yaˇ leh awˬ hk'e awˬ guiˬ k'oˆ teˇ dawˬ daꞈ cawˇ kaꞈ maˇ dawˬ daꞈ la naˉ le. Awˬ guiˬ k'oˆ taˇ k'oˆ, awˬ shaˍ awˬ shaˍ laˇ-oˬ. Awˬ guiˬ k'oˆ k'oˆ dawˬ daꞈ. Awˬ guiˬ k'oˆ heˍ teˇ caꞈ maˇ mehˍ le. Awˬ guiˬ k'oˆ dawˬ daꞈ. Taˇ ve liˇ maˇ heˆ ve awˬ guiˬ k'oˆ maˇ heˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw le, jaˇ paˍ mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ taˍ laˬ ve law k'oˆ ma chi mehˍ. Awˬ miˇ ma htaꞈ le awˬ bon hkawˇ yaw ve le. Peuˬ laˇ ve le 1995 hk'awꞈ htaˇ le jaˇ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi yawˇ hui nyi mawˬ ve chi le, yaˇ miˇ ma chaw kaˉ hkuiꞈ jaˇ law ceˇ. Yehˬ k'a hk'aw te caˍ te taw yaˇ nyi haꞈ shaˉ ve le. Te law k'o, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ tuˬ awˬ pon yaˇ miˇ ma chaw yaˇ k'aw haˍ paˍ g'uˇ piˍ hk'aw g'a hu ve, yaˇ hu ve k'ai pun g'euꞈ ve hk'aˬ hk'e taw hpehꞈ haˍ ve nawˬ suhˍ gaˇ k'o le oˇ caꞈ hk'a teˇ piˆ maˇ heˆ kaꞈ caꞈ hk'a ngaˇ liˆ hk'e g'uˇ piˍ hpehꞈ tcuh leh pun toˇ a nyi le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ nyi mawˬ ve hkawˇ yoˬ le. Hk'e k'o, yaˇ miˇ ma le, yaˇ awˬ e htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ cawˇ ve leh awˬ nyi hpehꞈ ve law le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ yaꞈ shawˉ teˇ maˇ k'oˆ piˇ sheˍ chi teˇ hkui k'oˆ piˇ mehˍ le. Chaw nawˬ hui g'uˇ suhˍ le, nawˬ hui kaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ dawˇ leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ lawˇ pfuhˍ teˇ hpaˍ le, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ naˉ awˬ hpawˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ cawˇ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e maˇ heˆ. Haꞈ ve meh htaꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ. Haꞈ ve meh htaꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le taˇ luˇ piˇ mehˍ le. A shu yawˇ yehˬ shehˍ ma awˬ paˇ awˬ k'ai leh, haꞈ ve meh htaꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ geh chehˇ laˇ leh le, ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ kaꞈ le maˇ baˬ daꞈ leh, teˇ geh laꞈ sheh caˉ veu laˇ leh teˇ hk'awꞈ k'awꞈ zuh laˇ-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e heuˆ daꞈ htaˇ ceh dawˇ nawˇ k'oˆ ma. Hpehꞈ sha htaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh teˇ co chehˇ suhˍ tuˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e htaˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ chi maˇ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve a pa taw le. Hk'e k'o taˇ vaˇ hk'e ve naˉ chi teˇ hkui hk'e ve, ca mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e ca buˆ nuˬ a kaꞈ maˇ hpehꞈ laꞈ gawˬ pui lonˉ teˇ hk'e kaꞈ chaw g'uˇ law k'awꞈ k'oˆ k'o le, Laˇ huˍ chi awˬ chi hk'e le awˬ ceuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ ceuˬ caꞈ maˇ cawˬ leh, awˬ miˇ ma haꞈ dawˇ leh, teˇ hk'e ca nuˬ leh te pehˇ chi chaw g'uˇ chaw g'uˇ awˬ ma teˇ teˇ pawˆ kaꞈ te laˇ jaw k'oˆ leh, oˉ k'oˍ laꞈ gawˬ pui lonˉ teˇ hk'e k'awꞈ keu laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai law k'o hk'e, awˬ miˇ ma kaꞈ hk'a leh nuˬ leh piˇ leh yawˇ kaꞈ ha lehˬ ve naˉ oˇ hk'e k'o, yawˇ huiˍ jaˇ ve kaꞈ na e ceˇ k'oˆ ma, yaˇ miˇ ma chi huiˍ jaˇ ve kaꞈ le. Awˬ hpawˇ nuˬ leh piˇ a k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ hk'a leh k'oˆ daꞈ sheˍ le. Meh htaꞈ-oˬ, teˇ pawˆ k'o nawˬ hk'a leh nuˬ leh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le. Meh law k'o hk'e, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo ca pawˆ nuˬ piˇ a k'o, a teˇ hkui meh htaꞈ kaꞈ cheˇ te k'o, chaw a g'uˇ a maˇ k'o, oˉ k'oˍ laꞈ gawˬ pui lonˉ teˇ hk'e k'awꞈ keu laˇ. Ha lehˬ tuˬ te piˇ a teˇ kaꞈ teˇ pawˆ, oˉ k'oˍ shaˉ chu tawˆ ve hk'e le le, uˉ puiˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'a te tuˬ a laˇ, k'awꞈ yaꞈ daꞈ la tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Chi pa taw yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw law k'o hk'e, beuꞈ daꞈ yaꞈ daꞈ laˇ ve, ngaˬ hui maˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ laˇ ve teˇ htaˇ le, chi ve awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ le, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ hk'e lawˬ hkawˉ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ le, htaiˇ hkawˇ k'o hk'awꞈ htoˆ te piˇ ve naˉ, K'o taˍ uiˍ piˇ ve awˬ miˇ ma chi hk'e te piˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ taˍ uiˍ piˇ, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma taˍ uiˍ piˇ ve chi awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma te le k'o, taˍ heuˆ daꞈ teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui oˇ hk'e k'oˆ k'oˆ a ve ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw le. Mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ le, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ zeh la yoˬ naˉ. Chi teˇ ha pa chi awˬ le 2564 hk'awꞈ maˇ heˆ kaꞈ 2021 hk'awꞈ, 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ ha pa hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mehˬ maˇ mehˬ kaꞈ le, teˇ hk'awꞈ ma teˇ geh g'a caˇ g'a chehˇ laˬ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi chaw a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi hk'e te taˍ tawˆ la taˍ ve lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ luˇ piˇ le. Yaꞈ puiˉ te maˇ taˉ kaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ to la leh meh htaꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ piˇ le. Ha pa 3 nyi, December ha pa taˍ te laˬ ve lawˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi tehꞈ leh g'uˇ suhˍ k'ai la k'o meh htaꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ le. Ngaˬ dawˇ law k'o awˬ hk'e, chi teˇ nyi a ceh teˇ maˬ laˇ teˇ nyi le le le, oˇ meh htaꞈ nawˬ meh te caꞈ te taw laˇ ve teˇ pawˆ ngaˬ kaꞈ nawˬ teˇ nyi yoˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ maˇ le k'oˆ e laˇ. Hk'e te leh kaꞈ le, hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chaw daꞈ ve tawˇ hkawˇ chaw awˬ g'aˇ g'a ve ceˇ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, Laˇ huˍ yaˇ chaw maˇ yaw haˆ ve k'oˆ maˬ yaꞈ taw ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e chaw mawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ yanˇ kaꞈ maˇ ca boˆ nuˬ piˇ jaw, awˬ yanˇ kaꞈ maˇ ca nuˬ lehꞈ piˇ jaw ve pa taw leh awˬ hk'e, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o oˇ hk'e ve ca k'awꞈ te a laˇ k'o, pa htoˇ yaꞈ taw ve naˉ maˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw, maˇ kaꞈ maˇ hpfuhˇ jaw ve leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi awˬ hk'e, haꞈ law k'o hk'e yaˇ kaꞈ hk'a leh boˆ nuˬ piˇ ceˇ, hk'a leh k'uˉ piˇ, hk'a leh boˆ nuˬ piˇ k'oˆ ve, laꞈ sheh htawˇ piˇ ve chi kaꞈ le, chaw yaˇ chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ laꞈ sheh htawˇ daꞈ ve chi kaꞈ le, k'uˉ ve chi kaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ ceˇ mehˍ le. Sheh ve awˬ hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo naˉ, yaꞈ hk'aˇ oˇ shu yaˇ miˇ aˉ mawˬ leh nawˬ ca k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ le, ca boˆ nuˬ maˇ hpehꞈ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ k'awꞈ cawˬ ve oˇ ve k'o nawˬ hui a shu htawnˍ hk'aw k'awꞈ yuˬ hkui la ve le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi yoˬ le, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ha pa suhˉ shehˆ nyi le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh, awˬ nyi chi taꞈ, yehˬ shehˍ ma htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve awˬ nyi taˍ laˬ ve chaw le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve lawˬ le. ありがとう, ありがとう le, どうもありがとう k'oˆ ve Jaˍpaˍ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o, g'a na k'ai peuˬ naˉ le, hk'e k'o k'awꞈ loꞈ la shaˍ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le teˇ pawˆ lehˬ le, cawˬ zuhꞈ vuiˇ jaˇ-oˬ leh le, k'awꞈ cawˬ k'awꞈ la yoˬ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ gaˬ-oˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ le, yaꞈ nyi suhˉ pawˍ tuˉ k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai law shaˍ chi hk'a bon. Yoˬ law mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ naˉ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve le, ฝั่งอันดามัน tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve hpawˇ k'o 30% ceh tiˉ mehˍ ceˇ mehˍ le. ฝั่งอันดามัน k'oˆ ve chi ภูเก็ต กระบี่ leh ตรัง leh สตูล chi ve awˇ ca vaꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, mvuhˇ yeˬ 30% ceh cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ฝั่งอ่าวไทย k'oˆ cawˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Htaiˇ hpawˇ ve le. Chi ve awˬ hk'e hk'awꞈ teˇ taw le k'oˆ k'o hk'e สงขลา ปัตตานี ยะลา leh นราธิวาส ve awˬ taw aꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o, chi ve hpawˇ chi awˬ hk'e teˇ ha ve aꞈ 40% hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ na hpawˇ le, awˬ na hpawˇ law k'o hk'e mvuhˇ haw kaꞈ hehˇ a law k'oˆ mehˍ le. A ciˉ ciˉ hehˇ leh awˬ hk'e a ciˉ ciˉ gawˬ a law ceˇ le. Ciˉ ciˉ gawˬ a law ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw chi awˬ hk'e taˇ chiˇ g'uiˬ hk'aw nyiˇ meˆ hk'e taˆ la ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ mvuhˇ haw htiˍ ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ ve naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ maˇ k'oˆ le, kuˇ hteꞈ hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ naˉ, mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ cawˬ maˇ-oˬ. Kuˇ hteꞈ teˇ taw leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o le a ciˉ ciˉ ceh tiˉ gawˬ la sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ chi hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ cawˇ ve le. Chi nyiˇ hpawˇ chi kaˆ la-oˬ ceˇ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaꞈ kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ, kaˆ la-oˬ ve ceˇ, maˇ heˆ le kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o 13 องศา kaꞈ cawˬ mawˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ kaˇ ve awˬ shaˉ le 1 taˍ leh 2 องศา hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai chehˇ lawˬ le. Hk'e te leh ha pa suhˉ shehˆ nyi k'oˆ k'o le yaꞈ nyi taˍ leh naˉ le g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ heˆ ceˇ, 1 taˍ leh 3 องศา k'awꞈ te aˉ k'o le hk'awꞈ nawˉ, teˇ nyi nyi k'o awˇ taˍ leh 10 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ yaꞈ e maˇ jaˇ laˇ k'o kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˉ taˍ cawˇ ve lehˬ le, neˇ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh le hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ le, neˇ hui tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ yuˬ ceˇ. Chaw yaˇ chaw shaˍ caˬ hkaˇ bon, chehˇ sha puiˉ a htaˇ law k'o le, chehˇ sha cawˬ sha ve chaw le awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve tcuhˉ caꞈ nyi maˇ mawˬ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ chaw chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ nyi mawˬ ve ceˇ. Chaw yaˇ chaw hk'e laiˉ g'aˇ kaꞈ le k'oˆ maˍ piˇ ve, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha htaˇ chi hk'e hpu shiˍ teˇ g'aˇ hteꞈ ca k'ai chi a pa taw leh ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ a yiˇ maˇ te ve, hpu shiˍ g'aˇ hteꞈ ca k'ai ve, hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ law k'o hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ naˍ leh k'awꞈ zaꞈ htaˇ law k'o hpu shiˍ g'aˇ hteꞈ g'a k'awꞈ yehˇ ve naˉ. Hk'e k'o hpu shiˍ ca ve chaw naˆ tsuhˇ yehˬ yehˇ tuˬ awˬ pon laˇ maˇ heˆ leh, ca guiˇ toˆ e tuˬ awˬ pon laˇ kaꞈ g'a dawˇ nyi cawˇ law le. Hk'e ngaˬ hui hpu shiˍ k'awꞈ cawˬ laˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui loˍ ve a loˍ hk'aˇ suh tiˉ taˇ pyaꞈ tiˉ te k'ai leh, awˬ leh meuˇ k'awꞈ naˍ laˇ law k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e naˆ tsuhˇ gu tuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ e la ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaiˇ miˬ teˇ g'aˇ chi hkeh le a ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui a shu yaꞈ hpawˇ le, yawˇ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon le naˆ tsuhˇ naˆ yawˇ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'e chi nyiˇ tcuhˉ le yaꞈ nyi taˍ leh awˬ hk'e hiˉ nyi k'awˇ nyi 10 nyi hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ gawˬ yaꞈ e tuˬ ve law. Hk'e te leh kaˆ jaˇ tuˬ ve chi a pa taw leh teˇ maˬ ngaˬ hui aˉ poꞈ lehˬ lehˬ ve le, aˉ poꞈ lehˬ hpeuꞈ tawˆ yaˇ gaˬ law. Hk'e k'o hk'e mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ zuhꞈ law k'o kaꞈ ngaˬ hui aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ veuꞈ zuhꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˉ boˆ lehˬ lehˬ ve cawˬ law k'o hpeuꞈ tawˆ loˬ ce le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, yawˇ kaˆ jaˇ aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e ga piˇ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aˇ kaꞈ nyi maˇ mawˬ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e feu k'ai ve kaꞈ hpfuhˇ hk'a caweh peuˬ maˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le ve k'o hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ feu piˇ laˇ kaꞈ maˇ g'a le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ kaꞈ Laˇ miˬ hpawˇ ve chaw kaꞈ te loꞈ la ve yawˇ hui hk'e chaw mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hpawˇ k'o hpiˇ ka hpehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ kanˉ kaꞈ te caˇ maˇ g'a leh, chi teˇ hkui awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'e caˇ tuˬ kaꞈ loˍ chehˇ ve ce le, kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ k'oˆ laˇ ve hk'e kaꞈ, haꞈ k'aˉ kaꞈ te maˇ g'a le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ga piˇ maˇ g'a ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ awˬ to ceh ga g'a pa taw le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ le. Bon teˇ g'a lawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi le a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Oˇ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e โควิด 19 htaꞈ kanˉ te ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'oˆ ve le, yaꞈ nyi yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 49,012 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Awˬ suhˉ naˉ hk'e k'o anˇ htaˇ kehˉ a ciˉ maˇ law mehˍ le. 49,012 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve chi 13 g'aˇ cawˬ ve law le, 13 g'aˇ. Hk'e k'o leuˉ k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve htawnˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo suh ca tehˆ la ve g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ laˇ law k'o hk'e, 2133641 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Nyiˇ laˬ hpaˇ awˬ lawn ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui gu na-e ve k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Gu na-e ve law k'o awˬ hk'e 5000 hpaˆ cawˬ law mehˍ le. Awˬ suhˉ tehˆ g'a ve awˬ hk'e 4900, gu na-e ve chi hk'e 5844 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ le. โควิด hpehꞈ leh suh ve chi awˬ hk'e 33 g'aˇ cawˬ ve law le, 33 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 20880 g'aˇ gaˬ law. Mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw suh ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 20880 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ g'a juˆ peuˬ ve chi teˇ hkui yaꞈ nyi oˇ peuˬ laˬ htaˇ ve te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve naˆ tsuhˇ g'a juˆ peuˬ ve chi 94288248 g'oꞈ gaˬ law le. Chaw le nyiˇ g'oꞈ, teˇ g'oꞈ, nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ ve hk'a peu-eˬ ve kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ dawˇ law a ve chaw le, gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ ngaˇ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ pa awˬ nyi k'oˆ ve naˉ le awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ piˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ htaꞈ g'a taˍ ve le awˬ bon hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ g'a tuˬ naˉ le teˇ ha g'aˇ, teˇ ha laˬ g'aˇ hk'e le, naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ, teˇ ha laˬ doˆ hk'e le naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a juˆ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ nyi la awˬ naˉ le nyi a nyi k'o le hk'aˬ ma toˆ maˇ chaw le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ shehˆ nyi teˇ heˍ le hk'e k'o nyiˇ nyi cawˬ heˆ naˉ le. Hk'awꞈ laˬ doˆ hk'e cawˬ heˆ ve cha heˆ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˇ laˬ hpaˆ naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve teˇ caˇ vaꞈ leh teˇ caˇ vaꞈ hk'aˬ hk'e ma hpehꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ceˇ haiˉ le ceˇ maˬ chi a moˍ le meuˇ Htaiˇ k'oˆ a le hk'e k'o, chi teˇ hkui จังหวัดน่าน hpawˇ awˬ lawˉ k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi จังหวัดน่าน hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ceˇ le. 20 g'aˇ. จังหวัดน่าน hpawˇ 20 g'aˇ le. พะเยา hpawˇ 11 g'aˇ. จังหวัดแพร่ suhˍ g'aˇ. แม่ฮ่องสอน 41 g'aˇ. ลำปาง 14, ลำพูน 30, อุตรดิตถ์ suhˍ g'aˇ. จังหวัดตาก 70 g'aˇ. และจังหวัดกำแพงเพชร le 23 g'aˇ. Chi lehˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a chehˇ ve teˇ nyi pun teˇ nyi naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi pun teˇ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a maˇ ve naˉ le naˍ baꞈ hkawꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ lawˬ le naˍ baꞈ teˇ leh kuˉ htiˆ veh taˍ sheˍ ve yoˬ le. Maˇ pa k'ai heˆ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai gaˇ heˆ ve lehˬ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ awˬ lawˉ k'ai shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon le yaꞈ nyi จังหวัดเชียงใหม่ hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a le naˉ le. Yaꞈ nyi hk'e Ceˇ haiˇ a tcuhˉ yaw laˬ lawˬ le a nyi htaˇ k'o 30 hpaˇ ve yaꞈ nyi hk'e 18 g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e caˇ laˇ yawˇ hui RT-PCR tehꞈ k'oˆ ve le. Naˍ hk'awˇ hk'aw juˆ keu leh mawꞈ k'aw hk'aw juˆ keu leh tehˆ g'a ve ceˇ moˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Tehˆ a ve chaw le, nehˆ naw jaˇ ve naˉ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ hk'e yoˬ g'a ve le. Chi teˇ yaꞈ te tehˆ ve yaꞈ hk'aˇ, tehˆ tuˬ ve ATK neˇ hk'a neˇ hui vuiˬ tehˆ ve chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˇ hui yehˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ ve le. Hk'e k'o shu k'oˆ a ve hk'e le hk'a dehꞈ maˇ k'ai k'o le teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ g'a ve naˉ le. Dawˇ a ve hk'e le maˇ g'a ve le hk'e k'o maˇ hawˍ ve kaꞈ cawˬ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ yuˬ g'a ve chaw le, naˍ hk'awˇ hk'aw swab k'oˆ ve naˉ, naˍ hk'awˇ hk'aw juˆ keu leh hk'awꞈ hk'aw hk'aw juˆ keu ve le. Le RT-PCR k'oˆ ve chi teˇ yaꞈ yoˬ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o ha k'awꞈ caˉ k'oˆ k'ai. Yaꞈ nyi 18 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e 5396 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ, Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hk'e te leh ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve chi yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chaw suh ve caˇ laˇ maˇ cawˬ law nyiˇ nyi gaˬ mehˍ le. A nyi kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ hk'e te leh yaꞈ nyi caˇ laˇ le chaw gu na ve kaꞈ 45 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 48152 g'aˇ gu na-e ve mehˍ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ hk'e 458 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le Ceˇ haiˇ hpawˇ naˉ le hk'e k'o yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo 18 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ. Awˬ lawn teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e อำเภอเมืองเชียงราย ceˇ mehˍ le. อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o อำเภอแม่สาย le, อำเภอแม่สาย kaꞈ awˬ g'aˇ, อำเภอแม่จัน maˇ cawˬ law le. Hk'e te leh อำเภอเวียงแก่น teˇ g'aˇ le, อำเภอแม่ฟ้าหลวง teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law mehˍ. อำเภอเทิง kaꞈ teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e แม่ฟ้าหลวง kaꞈ cawˬ sheˍ law mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ law. Hk'e te leh awˬ hk'e ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le k'awꞈ caˉ leh Ceˇ mehˍ hk'aw k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le shaˍ chi hk'a beuꞈ a. Yaꞈ nyi Ceˇ mehˍ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 150 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 150 g'aˇ le hk'a peu-eˬ awˬ piˍ ve htaꞈ pawˇ daꞈ k'o, 28813 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw naˬ leh suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ law le. Yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ law mehˍ le ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 131 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve le hk'e k'o, chi teˇ hkui le yaꞈ nyi le haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve aˉ hk'aw g'a k'oꞈ-e ve kaꞈ 318 g'aˇ, 318 g'aˇ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o 24209 g'aˇ. Chi awˬ hk'e 26000 ve, 24000 chi awˬ hk'e gu na-e g'a ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve naˉ le nyiˇ hinˉ awˇ ha leh hkawꞈ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui naˬ ve chaw yawˇ laˇ-oˬ naˉ. Hk'e te leh haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw kaꞈ yawˇ laˇ-oˬ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le cuˇ awˬ ศูนย์ประชุม hpawˇ le naˬ ve chaw maˇ maˇ laˇ k'o cuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ mawˇ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ la leh cuˇ kaꞈ k'awꞈ hoˆ tuˬ te-a ve law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ law nyi-a heꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui naˬ jaˇ ve teˇ moˍ nyiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve teˇ moˍ toˉ k'o le maˇ heˆ law le k'awˇ chi ngaˇ g'aˇ hk'e le. Hk'e k'o naˬ leh suh chehˇ ve kaꞈ cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Maˇ oˬ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le naˬ leh suh ve teˇ hpaˍ chaw maˇ oˬ ve lehˬ le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ to hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ g'a juˇ heꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ law k'oˆ maˇ saꞈ ca hkaˇ bon-a. Maˇ oˬ ve le oˇ hk'e law mehˍ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e te leh k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi Yaꞈ nyi le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le naˬ ve naˉ le teˇ ha leh ngaˇ chi g'aˇ tehˆ g'a ve le, a naˬ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o suh ve law k'o teˇ g'aˇ naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ meh tcuhˉ loꞈ-a. Ngaˬ ve awˬ meh tcuhˉ hpiˇ le. Chaw pawˆ tehꞈ-a leh le liꞈ sa taˇ le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ chaw pawˆ g'uiˬ tehꞈ-a ve le ca sha tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi le. Teˇ ha leh ngaˇ chi g'aˇ chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o cawˬ le mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ lonˉ le บิ๊กซี le สาขาดอนจั่น hpawˇ le yaꞈ nyi kaꞈ suhˍ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve htaꞈ pawˇ daꞈ law k'o le hk'a peu-eˬ teˇ chi suhˍ g'aˇ hk'e gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le cawˬ kaꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ le. K'awꞈ peuˬ-a leh le บ้านบวกจัน k'oˆ ve laˇ. หมู่ 4 le โป่งแยง le แม่ริม kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve caˇ laˇ pawˇ daꞈ k'o hk'aˬ ma naˉ suhˍ g'aˇ. Le hk'e k'o ป่าเปา hpawˇ kaꞈ ceˇ, paˍ dehꞈ le ceˇ maˬ le yaꞈ nyi kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o hk'aˬ ma gaˬ-oˬ naˉ. Hk'e te leh le พนักงานบริษัท le Standard Standard Service le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a naˉ. Shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o บ้านป่าอีกา ceˇ, หมู่ 8 แม่ริม le nyiˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o teˇ chi k'awˇ g'aˇ. Hk'e te leh หอพักข้างวัดตำหนัก หมู่ 8 แม่เหียะ อำเภอเมือง teˇ g'aˇ le. Teˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ mawˇ kaꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ paˇ nawˬ a k'awꞈ g'a แคมป์บริษัท ไฮไลท์ ดีเวลอปเมนต์ ท่าศาลา ceˇ mehˍ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'o teˇ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ ve, teˇ chi k'awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve le oˇ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e ตลาดเมืองใหม่ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve pa taw le hk'e nyiˇ hinˉ hiˉ chi g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o le ตลาดเมืองใหม่ awˬ tehˆ g'a ve teˇ hk'a peu-eˬ nyiˇ hinˉ leh hiˉ chi g'aˇ hk'e gaˬ ve le. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o hk'aˬ kaꞈ heˆ le naˉ, เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่า kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o awˇ chi shehˆ g'aˇ le. Peuˬ aˉ k'o kaꞈ lonˉ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o nyiˇ ha leh nyiˇ g'aˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o le choˬ kaꞈ ข้าวต้มย้ง ceˇ, สาขา 2 รวมโชค สันทราย teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o teˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ศูนย์จัดการต้นน้ำที่ 5 le ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง kaꞈ teˇ g'aˇ le. Co suhˉ dawꞈ paˇ ve, maˇ heˆ ve, suhˉ saꞈ paˇ ve le. Shehˆ g'aˇ gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o yehˬ k'a hk'aw kaꞈ pehˇ daꞈ ve le. หมู่ 8 ดอนแก้ว อำเภอแม่ริม kaꞈ nyiˇ g'aˇ lawˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw lo le เขตอำเภอเมือง awˬ hk'aw lo naˉ ngaˇ chi awˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh อำเภอเมือง ve เขต awˬ paˇ awˬ keu ve kaꞈ nyiˇ chi hiˉ g'aˇ naˉ le. แม่ริม hpawˇ teˇ chi hkawꞈ g'aˇ, สันทราย kaꞈ teˇ chi awˇ g'aˇ ceˇ. สารภี hpawˇ hiˉ g'aˇ leh สันกำแพง hpawˇ suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˉ, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui a naˍ pehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ toˉ k'o yawˇ la-oˬ ve yoˬ le, saˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le สติ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ heꞈ ve lehˬ le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ โควิด le Omicron k'oˆ ve le hk'a kaꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ naˉ. Chi teˇ hkui Malaysia mvuhˇmiˬ gaˬ la-oˬ law ceˇ mehˍ le. Malaysia leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ ve a heˆ leh, ngaˬ hui Malaysia leh awˬ hk'e Htaiˇ miˬ chi hk'e miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, hk'a dehꞈ g'a faˍ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, shaˍ te shaˍ k'o naˬ hkehꞈ paˇ awˬ neˇ la-oˬ le. Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ le, vaiˇ jaˇ lo le, a naˍ โควิด naˍ beuˬ chi le, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ laˬ ve vaiˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, naˆ tsuhˇ vaˆ se haˆ juˆ la k'oˆ ve law le. Vaˆ se lehˬ le a naˍ maˇ pehˇ g'a ve htaꞈ faˍ laˇ g'a ve maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ vaˆ se ngaˬ hui juˆ taˍ ve chi lehˬ le, a naˍ hkuˇ ve g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ g'a naˍ jaˇ leh maˇ g'a suh tuˬ ga laˇ g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ ha pa suhˉ hkawꞈ nyiˇ hk'a gaˬ a loˇ chi teˇ hkui vaˆ se piˇ a ve daꞈ jaˇ ve awˬ yaꞈ piˇ chehˇ k'oˆ ma. A ma naˉ เข็ม 1 ไฟเซอร์ เข็ม 2 ไฟเซอร์ ceˇ mehˍ ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไป 12 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ le awˬ lawˉ teˇ g'oˍ kaꞈ Pfizer, nyiˇ g'oˍ teˇ g'oˍ kaꞈ Pfizer ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le naˆ tsuhˇ vaˆ se g'a hpaw juˆ ve naˉ le teˇ a hpeuˇ le le kaꞈ, le teˇ a hpeuˇ le le kaꞈ a shu yawˇ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo เทศบาล maˇ k'oˆ awˬ pa taw hpaw leh juˆ k'ai chehˇ ve le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ mehˍ le, juˆ chehˇ ve mehˍ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ yoˬ le. Hk'e k'o ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o ceˇ maˬ a hpeuˇ mui chi awˬ k'ehˬ ve htaꞈ pa taw naˉ, juˆ kuiˬ laiˉ kaꞈ hpaw piˇ a ve teˇ kaꞈ hk'a kaꞈ naˉ, Central Airport ceˇ mehˍ le, 3 nyi te leh 6 nyi, mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ te leh 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ le. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ โรงพยาบาลนครพิงค์ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ yoˬ ceˇ mehˍ chaw kaꞈ kaꞈ. Hk'e k'o shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e ศูนย์ฉีด Central Festival ceˇ mehˍ le, Central Festival วันที่ 3 และ 6 ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi leh le, yaꞈ nyi leh shawˉ maˇ cawˬ mehˍ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ juˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ yanˇ 9 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ yoˬ ceˇ le. Central Fest k'o chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ ceh ve naˉ le, maˇ veu maˇ niˇ ve naˉ le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ naˉ maˇ veu maˇ niˇ ve hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, saꞈ caˬ hkaˇ bon, chi teˇ moˍ kaꞈ le g'a faˍ taˍ cawˇ ve ceˇ mehˍ le, g'a k'ai taˍ ve le. Hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ le, le g'a faˍ taˍ cawˇ ve naˉ. Chi ve awˬ tzuhˬ dawˬ hpehꞈ awˬ k'oˆ law le gaˬ la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ hkawꞈ nyi law k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ guˇ kuiˬ awˬ te hpaw ve ngaˇ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi law k'o, tzuhˬ saiˍ hk'aw lo mui dawˬ ve htaꞈ hpaw piˇ tuˬ k'oˆ a ve law saꞈ caˬ hkaˇ bon. Maˇ kawˆ k'o mui dawˬ e le. Maˇ kawˆ k'o mui dawˬ e ceˇ saꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Oˇ hk'e le chi hk'e maˇ ceh tiˉ law le chi kaꞈ le. Le yaꞈ nyi chi hk'e maˇ ceh hto laˇ law le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui naꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ k'ai tuˬ ve le. Ha pa suhˉ yaꞈ nyi taˍ leh le 15 nyi 12 ha pa hk'a gaˬ ceˇ saꞈ caˬ hkaˇ bon. Mawꞈ htawꞈ kaˇ mvuhˇ hk'aw dehꞈ, mvuhˇ hk'aw naˆ ve, a ma te leh k'oˆ k'o naˍ maˇ hkuiˇ a maˇ pa ve, chi ve a yiˇ yuˬ a k'oˆ law mehˍ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a meuˇ a k'oˆ ve law le. Mvuhˇ hk'aw naˆ tawˇ naˆ hk'e k'ai ve teˇ moˍ htaꞈ le, yawˇ hui yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ lawn a leh awˬ hk'e tehˆ nyi laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ g'a ve, mvuhˇ hk'aw naˆ tawˇ e mvuhˇ hk'aw caweh oˇ hk'e k'ai law k'o lehˬ meuˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Tehˆ tuˬ ve cawˬ ve law. Yawˇ tehˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ naˍ maˇ hkuiˇ a chaw g'a pa chehˇ cawˇ lo le saꞈ caˬ hkaˇ bon le. Maˇ pa k'o maˇ hpehꞈ law le awˬ lawn k'o maˇ pa k'o mvuhˇ hk'aw naˆ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ. Mvuhˇ hk'aw naˆ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ daꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e mvuhˇ hk'aw naˆ jaˇ law k'o hk'e ngaˬ hui shaˉ g'awˬ keu ve teˇ pawˆ le le, carbon dioxide k'oˆ ve htaꞈ g'a g'awˬ keu ve naˉ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve le. Awˬ shaˉ maˇ daꞈ oˇ ve chi hk'aˬ hk'e ceh le k'oˆ k'o ngaˬ hui hk'e tehꞈ ve awˬ shaˉ hk'a shuˍ ve yoˬ mehˍ le. Le hk'e k'o maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ k'o ngaˬ hui shaˉ g'awˬ keu maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ daꞈ naˉ le. Awˬ chiˇ hpuˆ k'awꞈ shaˉ g'awˬ keu maˇ jaˇ e law k'o kaꞈ le, maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ ve awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'awꞈ maˍ daꞈ haꞈ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve, awˬ lawn teˇ g'uˬ Astra juˆ ve nyiˇ g'uˬ teˇ g'uˬ Pfizer k'awꞈ juˆ k'o awˬ kaꞈ hk'aˬ ma g'a hkanˍ ve le k'oˆ leh le na laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ geh na k'ai a le. A sheh kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le, Sinovac juˆ k'o aˬ ma g'a k'awꞈ juˆ ve le k'oˆ leh na laˇ mawˬ. Hk'e k'o na heˆ le. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ g'uˬ Sinovac g'a juˆ ve chaw teˇ hpaˍ le, Moderna k'awꞈ juˆ gaˇ ve law k'o awˬ kaꞈ awˬ suhˉ hk'e g'a hkanˍ ve ceˇ. Hk'e k'o Astra kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Astra teˇ g'uˬ juˆ leh nyiˇ g'uˬ teˇ g'uˬ Moderna juˆ gaˇ law k'o le awˬ kaꞈ awˬ suhˉ g'a hkanˍ ve ceˇ. Hk'e k'o Pfizer juˆ a leh le awˬ lawn teˇ g'uˬ le nyiˇ g'uˬ teˇ g'uˬ Moderna k'awꞈ juˆ a dawˇ k'o le awˬ kaꞈ awˬ suhˉ g'a hkanˍ ve ceˇ. A laˬ hk'e teˇ ha pa yoˬ le saꞈ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o Sinopharm le, Sinopharm kaꞈ yoˬ naˉ le, Moderna k'awꞈ juˆ a dawˇ law k'o awˬ kaꞈ awˬ suhˉ g'a hkanˍ ve ceˇ. G'a hkanˍ ve le. Hk'e k'o tawˇ pa haˉ te leh le nyiˇ g'uˬ juˆ leh shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ k'awꞈ booster gaˇ ve naˉ k'awꞈ juˆ htehꞈ gaˇ ve law k'o le hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ k'o na mehˍ le. Sinovac le awˬ lawn teˇ g'uˬ kaꞈ Sinovac, nyiˇ g'uˬ teˇ g'uˬ kaꞈ Sinovac juˆ ve chaw teˇ hpaˍ Moderna juˆ a dawˇ k'o le, Sinovac juˆ a ve le awˬ leh meuˇ teˇ g'oꞈ naˉ, Moderna shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ maˇ juˇ e htaˇ awˬ kaˬ lo awˬ suhˉ hk'e g'a hkanˍ ve le. Hk'e k'o chi Sinovac leh awˬ Sinopharm laˇ le. Chi kaꞈ le Moderna shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˇ a dawˇ k'o awˬ kaˬ awˬ suhˉ g'a hkanˍ ve. Hk'e k'o Astra nyiˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ kaꞈ juˇ a ve, Moderna k'awꞈ juˇ a dawˇ k'o hk'aˬ nyiˇ suhˉ g'a hkanˍ naˉ, hkawꞈ ha pa ceˇ mehˍ le, hkawꞈ ha pa k'oˆ ve mehˍ le. Hkawꞈ suhˉ maˇ heˆ, hkawꞈ ha pa ceˇ. Awˬ lawn k'o Astra chi awˬ g'aˇ heh ve nyiˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ k'o le. Hk'e k'o Moderna teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˇ a dawˇ k'o awˬ kaˬ hkawꞈ ha pa hk'e g'a hkanˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw paˉ k'awꞈ na haˍ le. Sinovac leh Astra juˇ k'o le, awˬ lawˉ teˇ g'oꞈ Sinovac juˇ k'o nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ Astra juˇ k'o awˬ kaˬ lo shehˆ suhˉ taˍ leh awˬ suhˉ hk'e g'a hkanˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le Sinovac juˇ leh le Pfizer k'awꞈ juˇ k'o kaꞈ le awˬ kaˬ lo awˬ suhˉ taˍ leh 12 suhˉ g'a hkanˍ ve ceˇ. Hk'e k'o Sinovac leh Pfizer k'awꞈ juˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ le Sinovac teˇ g'oꞈ juˇ a leh Pfizer k'awꞈ juˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ awˬ kaˬ awˬ suhˉ g'a hkanˍ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ yaiˬ tiˉ ve k'awꞈ nyi haˍ le, Astra juˇ ve naˉ le awˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e ma g'a hkanˍ le k'o a ciˉ g'a mawˬ law Astra chi hk'aˬ nyiˇ suhˉ naˉ, hiˉ suhˉ te leh awˬ hk'e 12 suhˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Pfizer juˇ k'o shehˆ awˬ ha pa hk'e, maˇ heˆ, shehˆ suhˉ awˬ suhˉ hk'e awˬ kaˬ g'a hkanˍ ve ceˇ le Pfizer naˉ. Hk'e k'o shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi leh k'oˆ piˇ a heˆ le saˍ ca hkaˇ bon. Shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˇ ve chi awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e nawˬ awˉ lawˉ nyiˇ g'oꞈ le Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˇ peuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ ha pa le, awˬ ha pa k'awꞈ law leh awˬ hk'e shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ ca k'awꞈ juˇ gaˇ law k'o le, AstraZeneca maˇ heˆ kaꞈ Pfizer juˇ kaꞈ le, awˬ ha pa hk'e g'a law ve law le. Awˬ ha pa le. Sinovac juˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ ha pa le, Sinovac nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ ha pa law leh awˬ hk'e nawˬ teˇ pawˆ booster k'awꞈ juˇ gaˇ law k'o, Pfizer maˇ k'oˆ naˉ, AstraZeneca maˇ k'oˆ le awˬ ha pa g'a law ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e Sinovac juˇ peuˬ leh awˬ hk'e Sinopharm leh Sinopharm juˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le nyiˇ g'oꞈ juˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ AstraZeneca leh awˬ hk'e Pfizer k'awꞈ juˇ gaˇ law k'o le, k'awꞈ juˇ gaˇ law k'o hk'e awˬ ha pa g'a law sheˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ ha pa le. Hk'e k'o AstraZeneca nyiˇ g'oꞈ juˇ peuˬ ve ngaˬ hk'e le ve naˉ, ngaˬ hk'e le ve chi awˬ hk'e Pfizer k'awꞈ juˇ gaˇ law k'o hkawꞈ ha pa g'a law ve ceˇ. Hkawꞈ ha pa aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e yawˇ awˬ yanˇ chi awˬ kaˍ cuˇ vuiˇ chaweh g'a law ve law le. Ngaˬ tawˇ pa law k'o ngaˬ awˬ hk'e nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˇ a ve a suhˉ k'awˇ ha pa htaˇ juˇ a ve le. K'awˇ ha pa juˇ a law k'o hkawꞈ ha pa g'a k'awꞈ g'aw k'ai sheˍ ve naˉ. Teˇ nyiˇ shehˆ awˬ, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ ha pa hk'e htaˇ g'a k'awꞈ juˇ ve le shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ le. Awˬ ha pa hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ juˇ hpehꞈ ve naˉ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˇ gaˇ law k'o le. Le awˬ kaˍ chi hk'e g'a hkanˍ ve ceˇ. Hk'e k'o Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le Astra teˇ g'oꞈ k'awꞈ booster kaꞈ hpehꞈ leh Pfizer kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Sinopharm teˇ hpaˍ nyiˇ g'oꞈ juˇ ve kaꞈ le shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˇ hpehꞈ ve leh Astra maˇ k'oˆ Sinopharm juˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh Astra juˇ a ve teˇ moˍ law k'o Pfizer le k'awꞈ juˇ htehꞈ hpehꞈ ve ceˇ le shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui nawˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi k'oˆ gaˇ ve a, nawˬ hui naˆ tsuhˇ ca juˇ ve te ve htaˇ nawˬ hui naˆ tsuhˇ juˇ ve leh maˍ oˇ ve hk'a leh g'a maˍ piˇ ve le. Mawˇ kaꞈ na laˇ tuˬ yoˬ, mawˇ na laˇ tuˬ ve naˉ, nawˬ awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ hk'aˬ htaˆ juˇ a ve nawˬ ve awˬ meh hto piˇ a teˇ k'o shu shu chehˇ g'a ve le teˇ hkui le computer hk'awꞈ teˇ te leh le a ma kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ juˇ a ve oˇ ve leh maˍ oˇ ve shu htaꞈ g'a maˍ piˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ na laˇ ve a, ngaˬ Sinovac juˇ a k'o nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ a ma g'a ve k'oˆ ve chi teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ kaˬ kaˬ yaꞈ hk'aˇ juˇ hpehꞈ ve a Pfizer leh Astra ceˇ. Sinovac leh Sinovac kaꞈ hpehꞈ a. Maˇ heˆ leh hk'e AstraZeneca leh hk'e Pfizer kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi nawˬ hui chehˇ kuiˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ le yawˇ hui nawˬ hui htaꞈ ca laˇ ve naˉ. Maˇ heˆ, Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˇ awˬ k'o le Sinovac k'awꞈ juˇ maˇ hpehꞈ. Teˇ g'oꞈ ve a k'oˆ chehˇ ve. Teˇ g'oꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw ngaˬ k'oˆ chehˇ ve nyiˇ g'oꞈ juˇ ve teˇ moˍ a k'oˆ chehˇ ve le. Nyiˇ g'oꞈ le a Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˇ awˬ k'o le Pfizer juˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ. Astra juˇ kaꞈ hpehꞈ. Oˇ ve hk'e nawˬ ve taˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve shu na laˇ ve. Awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ Sinovac juˇ a ve ceˇ. Hk'e k'o nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ ca k'awꞈ juˇ ve cawˇ ve a ma g'a juˇ ve le k'oˆ leh oˇ ve chi nawˬ hui chehˇ kuiˬ ve, nawˬ hui chehˇ kuiˬ ve shu a ma piˇ laˇ naˍ, maˇ heˆ leh AstraZeneca piˇ laˇ naˍ, maˇ heˆ leh hk'e Pfizer piˇ laˇ naˍ, maˇ heˆ leh hk'e Sinovac nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˇ laˇ naˍ, oˇ ve kaꞈ le yawˇ hui piˇ laˇ ve a cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ le, Astra maˇ heˆ k'o Pfizer chi nyiˇ yaꞈ leuˆ tcuh laˇ chehˇ ve le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw bon daꞈ mehˍ le, naˆ tsuhˇ vaˆ se kaꞈ neˇ hui juˇ gaˇ ve hk'e le leuˆ juˇ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ le chi teˇ hkui le. Ceˇ maˬ kaꞈ cehˇ kaꞈ hk'a shuˍ ve yoˬ ceˇ kaꞈ. leuˆ juˆ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ le. Nawˬ hui hk'aˬ ve juˆ gaˇ kaꞈ le, Pfizer, Pfizer kaꞈ juˆ kaꞈ hpehꞈ ve teˇ hkui nyiˇ g'uꞈ nyiˇ g'uꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ naˆ tsuhˇ vaˇ si g'a juˆ ve awˬ bon daꞈ le. Ngaˬ hui htaˇ law k'o, Sinovac g'a juˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Sinovac awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ oˇ htaˇ maˇ juˆ a leh ngaˬ naˍ puiˉ law k'o maˇ hpehꞈ-oˬ naˍ maˇ suh le teˇ hkui le. Chaw kaꞈ g'a te chehˇ naˉ shehˍ le. Hk'e k'o, Sinovac kaꞈ awˬ bon uiˍ ve naˉ le, yawˇ g'a juˆ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ ma ga laˇ maˇ g'a jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, maˇ g'a naˍ jaˇ leh maˇ g'a suh tuˬ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ g'a ga laˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, Sinovac awˬ lawˉ nyiˇ g'uꞈ g'a juˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, maˇ juˆ leh, maˇ teꞈ chehˇ maˇ juˆ juˆ-e te leh daꞈ ve a teˇ lawˬ juˆ leh a naˍ ca g'a laˇ k'o le, ngaˬ awˬ to kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ hehˉ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo a naˍ chi pawˆ keu leh loꞈ la ve chi hk'aˬ htaˆ la kaꞈ maˇ shiˍ le. A lo hk'a ceh hpehꞈ ha a lo chi teˇ hkui hkiˇ chehˇ ve le, kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ choˬ paˇ awˬ paˇ awˬ kaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ chehˇ ve le. A lo dawˇ haˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui tuˉ k'o hk'a dehꞈ g'a faˍ ve naˉ le, awˬ pfuhˇ ma awˬ piˍ tuˉ k'o ngaˬ hui hk'e teˇ pawˆ hpehꞈ aˉ k'o, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo teˇ pui seˇ hk'e ceh cawˬ ceˇ k'oˆ ma k'awꞈ hpehꞈ ve le, awˬ pfuhˇ ma awˬ piˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ k'o laˇ k'o k'oˆ maˇ hpehꞈ le, Omicron loꞈ la laˇ k'o, k'oˆ maˇ g'a ve mehˍ le. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e yawˇ k'oˆ ve, Omicron kaꞈ k'awꞈ loꞈ la k'awꞈ suhˉ k'awꞈ cawˬ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ k'o dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ ve pa taw g'uˇ la k'oˆ ve naˉ hk'e te leh, chi ma ma taˇ dawˇ haˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi teˇ nyi chehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui juˆ chehˇ meuˍ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ g'uiˬ le, faˍ laˇ g'a ceˇ ga laˇ g'a k'oˆ le, k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ na loꞈ la law Sinopharm nyiˇ g'uꞈ juˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ k'awꞈ juˆ hpehꞈ tuˬ le ceˇ. Hk'e k'o nawˬ nyiˇ g'uꞈ juˆ awˬ k'o le awˬ kaꞈ awˇ ha pa g'a hkanˍ ve le, awˇ ha pa le, awˇ ha pa le. G'a nyi le hk'aˬ awˬ kaꞈ awˬ nu ve law k'o hk'e awˇ ha pa, yaꞈ hk'aˇ AstraZeneca nyiˇ g'uꞈ juˆ peuˬ ve hkawꞈ ha pa g'a law ve hk'a leh nawˇ taꞈ. Hkawꞈ ha pa le awˬ kaꞈ awˬ nu k'o le, teˇ ha pa, awˬ kaꞈ awˬ nu k'o awˇ suhˉ ceh, awˇ maˇ heˆ law awˇ ha pa yuˬ law. Awˇ ha pa le awˇ suhˉ maˇ heˆ le le. A lo chi kaꞈ oˇ nawˬ nehˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn le. Na laˇ ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon k'awꞈ g'a ve naˉ le. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ lawn k'o na gaˇ kaꞈ maˇ na haˆ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui chaw paˇ awˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ kaˇ daꞈ yoˬ. โทรศัพท์ teˇ loꞈ la kaꞈ hpehꞈ-aw le. 0892656972. Yaˇ miˇ ma te loꞈ la ve law k'o lawˇ pfuhˍ kaꞈ hk'a lehˬ k'oˆ piˇ, lawˇ pfuhˍ te loꞈ la ve law k'o yaˇ miˇ meh htaꞈ kaꞈ hk'a lehˬ k'oˆ piˇ le. Aˬ teˇ hkui shawˉ k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon jeh k'awꞈ te loꞈ la la le. Hk'aˬ hk'e ca te kuiˬ-a le naˍ k'o k'o le. Hk'e k'o hk'e chi hkui comment ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ chaw paˇ awˇ paˇ ve hto laˇ ve teˇ geh k'awꞈ cehˇ daꞈ k'ai sheˍ. Awˬ lawn le, page Facebook haiˬ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ awˬ lawn g'a le. Teˇ g'aˇ k'oˆ ve le, oˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o leuˆ juˆ tuˬ a hkawnˍ g'a-o law. Ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ k'o, ha k'aˉ jaˇ mehˆ g'uiˬ jaˆ jaˆ awˬ ha kaꞈ tuˉ kuiˬ-a laˇ ve le. Ha k'aˉ jaˇ le te maˇ laˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maˇ shu daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ puiˉ haˉ zaˬ leh na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Meuꞈ keu suhˍ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ yoˬ mehˍ na sha jaˇ ceˇ le. Teˇ haˉ le le zaˬ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ceˇ haˇ chehˇ-a ve kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. G'a kaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ lawˬ ceˇ nawˬ huiˉ ma le, awˬ bon g'a le. Mehˆ suhˍ kawˍ mawˬ awˇ chi hiˉ hpawˇ kaꞈ kaˉ jaˇ ceˇ. Nyi ma suhˍ awˬ ha maˇ k'oˆ laꞈ naw peuˬ, I love you feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ hui k'o hawꞈ daꞈ puiˉ jaˇ. Ngaˬ hui k'o, ngaˬ hui k'o, heuˆ a kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ. Ngaˬ nyi chehˇ ve ceˇ, nawˬ huiˉ ma nyi chehˇ ve k'oˆ a le naˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ nyi chehˇ a ve ceˇ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˇ nyi yoˬ mehˍ ceˇ yoˬ le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ le, ha pa suhˉ shehˆ nyi le. Saˍ laꞈ teˇ ca ha lehˬ puiˉ jaˇ lawˬ ceˇ le, saˍ laꞈ pa saˍ laꞈ ma daꞈ jaˇ ceˇ le. Nawˬ huiˉ ma hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ kaꞈ, a ma k'oˆ le, ngaˬ kaꞈ meuˇ shehˆ nyi hk'e k'oˆ le. Awˬ meuꞈ keu suhˍ keu laˇ gaˇ kaꞈ te maˇ puiˉ ceˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le, e le. Meuꞈ keu suhˍ keu laˇ gaˇ kaꞈ le, keu laˇ gaˇ kaꞈ te maˇ puiˉ leh te maˇ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Dawˇ puˍ meuˍ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ le, teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, mehˆ suhˍ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ. Le, Saˍraˆ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ ve, Saiˍhtawn kaꞈ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ mehˍ. Le, โทรศัพท์ haꞈ piˇ a shaˍ le. Hello. Hello. Ngaˬ na uˉ teˇ peuˬ shaˍ laˇ mehˍ. Ha k'oˆ nyi. Chi ve bon hto chi ve oˇ paˇ awˬ maˇ miˬ guiˬ paˇ awˬ ngaˬ viˉ awˬ nyi chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ meh k'oˆ a hk'e te เบอร์โทร chi k'awꞈ piˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ a yawˇ hui a laˇ. Caˇ poˇ meh ve, Lawˇ g'uˇ meh ve, Caˬ heh meh ve, chi teˇ hpaˍ huˍ meuˇ meh ve chi teˇ hpaˍ a ciˉ hto keu piˇ leh, maˇ miˬ guiˬ paˇ awˬ ciˉ k'oˆ piˇ k'ai awˬ nyi paˍ caꞈ uiˍ htaˇ miˬ guiˬ hk'aw chehˇ a k'oˆ piˇ a. Meh ehˉ awˬ chehˇ a ve k'oˆ piˇ laˇ. Ciˉ shaˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ oˇ ve oˇ paˇ ve awˬ lawn sheˍ mehˍ. Oˇ paˇ ve yawˇ hui hk'awꞈ chehˇ ve le nawˬ. Oˇ paˇ chehˇ ve maˇ miˬ guiˬ paˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e teˇ taw chehˇ ngaˬ g'a maˇ shiˍ. Maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ ngaˇ chi hk'awꞈ hpaˆ gawˬ ve k'o. Nawˬ caꞈ uiˍ mehˍ chehˇ ve nawˬ a shu yaˇ le kaꞈ hk'a leh k'oˆ piˇ a k'o a sheˍ ne, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ meh maˇ awˬ puˍ k'o shehˉ hk'a shaw meh ve k'oˆ piˇ a awˬ puˍ. Hk'e te leh awˬ e k'o naˇ vaꞈ yaˇ k'oˆ piˇ a. Awˬ pa awˬ e awˬ meh kaꞈ maˇ hto piˇ a k'o maˇ shiˍ ve le. OK, hk'e k'o g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le le. Awˬ pi lonˉ k'o naˆ uiˍ k'oˆ piˇ a. Yawˇ hui shiˍ a hk'e k'oˆ piˇ a k'o. Lawˇ sheh mehˍ nawˬ taˇ tawˆ e sheˍ mehˍ ngaˬ beu teˇ hk'e k'oˆ piˇ a shaˍ le. Hk'e k'o chi beu chi ve k'oˆ piˇ a naˍ baꞈ beu chi ve nawˬ teˇ hkui jaˇ hehꞈ nawˬ k'ehˉ chehˇ hehꞈ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, nawˬ hui awˬ nyi paˍ caꞈ uiˍ tawˇ chi hk'e shaˍ laˇ ve le. Nawˬ hui g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 082-871-8479 le. Tuˬ nyi 8 2, 8 7 1, 8 40 7 9 chi ve htaꞈ te hk'awꞈ la sheˍ ceˇ mehˍ le. Nawˬ nyi paˍ caꞈ uiˍ tawˇ shaˍ feu laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ k'oˆ piˇ awˬ mehˍ. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve chaw kaꞈ le maˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'awꞈ te leh อยู่ก็เจ็บ เจ็บก็เหงา ceˇ meuꞈ keu suhˍ 75 maˍ feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A meuˇ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ feu laˇ law awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le Yeˍruˆsaˍlehnˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ hpawˇ chehˇ a ve ceˇ teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ yoˬ laˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'o. Le Iˉsaˍreˍlaˆ hpawˇ teˇ g'aˇ le le na chehˇ ve ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Sehˉ tawˍ hk'aˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. รวมใจ hpawˇ kaꞈ kaꞈ jaˇ ha lehˬ ve, ha lehˬ ve, ha lehˬ jaˇ ceˇ e le. Na sawˉ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ 75 maˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na yuˇ kaꞈ le, แม่ดีเจ พ่อดีเจ เชียงรายก็หนาวมากเลยค่ะ ceˇ. Oˬ le, ceˇ ha kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ. Kaˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aw hk'oˆ k'o ngaˬ hui meuˇ hk'aw kaꞈ gawˬ la paˆ le teˇ hkui le. Nawˉ hpaˇ meh suiˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ awˬ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Na yuˇ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˆ daꞈ jaˇ ceˇ le. Meh ehˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ awˬ ceˇ, viˉ paˍ paˇ awˬ kaꞈ kaˆ a ceˇ. Kehˉ nawˬ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ le. Iˉ kaˆ kaꞈ naˬ hkehˉ hk'e yoˬ ceˇ. ภาคใต้ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, hoꞈ e maˍ saˇ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ oˬ mehˍ. Teˇ haˉ le le law na chehˇ a ve ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Meh ehˉ hpawˇ kaꞈ na aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ oˬ ceˇ, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ oˬ le. Nawˉ hkehˉ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ oˬ mehˍ ceˇ le. Awˬ viˉ ma Benjamin le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve yawˇ k'oˆ leh, kaˆ daꞈ a mehˍ mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ laˬ, mvuhˇ yeˬ i la oˬ hehˉ, hehˆ paˍ hk'awꞈ 30% te leh 40% hk'e ceh teˇ cawˬ le. Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw chi teˇ hkui meh ehˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ a ceˇ le. Paˍ mvuhˇ a la pa kaꞈ kaˆ a ceˇ le. Kaˆ tehꞈ tehꞈ yoˬ ceˇ. Taˇ vaˇ kaꞈ kaˆ, taˇ hkuiˇ kaꞈ kaˆ, mvuhˇ shawˉ kaꞈ kaˆ ceˇ le. Meh ehˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ. Dawˇ e va ve hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ, kaˆ jaˇ oˬ mehˍ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Le hto laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o aˉ boˆ hpaˍ teh leh leh hk'aw htiˆ zaꞈ leh Laˇ huˍ hkawˇ na k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o aˬ miˍ ci lehˬ leh le, a lo meuˍ nyiˉ suhˆ meuˍ awˬ hpu g'a tsuhˆ caˇ leh na k'ai k'o mehˍ jaˇ hehˉ na mehˍ jaˇ le. Le, logo of happy to the city oˬ hk'e k'oˆ le naˍ le. Logo daꞈ jaˇ k'oˆ a ve le awˬ bon jaˇ le. Chi le logo of happy to the city the other day ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˍ hkaˇ bon daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ a le. Nawˉ hpaˇ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ le. Chi hk'awꞈ Christmas te-o lai ceˇ le, maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. Awˬ hoˉ naˬ g'a jeˬ daꞈ heˆ le, hk'aw hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ YouTube hpawˇ k'awꞈ k'ai loˬ le, saꞈ teˇ hkaˇ pon. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hkui caˉ leh ngaˬ hui YouTube hpawˇ ve liꞈ bvuhꞈ loꞈ la ve teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Chaˆ chaiˇ paw hkuˍ le nyi ma shiˍ a feu laˇ lawˬ le, na htaw la huˍ kaꞈ teˇ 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 feu laˇ lawˬ mehˍ le. Chaˆ chaiˇ paw hkuˍ k'oˆ leh hk'e kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ, kaˆ jaˇ ceˇ le, hk'aw teˇ hk'aˇ maˇ suhˍ yawˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o นพดล k'oˆ leh laˬ mehˍ ceˇ mehˍ, yawˇ laˬ mehˍ ceˇ, g'a chehˇ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ mehˍ le yawˇ. กฤษกร อาดะแส k'oˆ leh le, 你好 k'oˆ ve le, 你好 你好吗 你好吗 好 你好老师 好 รัตนา คุณพร สอง ngaˬ e k'oˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ caˇ peuˬ leh Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve mehˍ, kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ haˉ le le. Yawˇ hk'e ngaˬ ve Htaiˇ hkawˇ k'o แฟนกิตติมศักดิ์ k'oˆ ve naˉ, co co taiˍ taiˍ ve แฟนคลับ. Yaˇ fu k'oˆ leh hk'e teˇ haˉ le le nyi chehˇ ve ceˇ, techno techno kaꞈ teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ tuˉ a feu laˇ kaꞈ awˬ bon a le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve, F maˇ k'oˆ le, na shehˉ caꞈ htiˇ maˇ k'oˆ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. ยุทธนา kaꞈ, โควิด kaꞈ le, โควิด maˇ heˆ le, โควิด โควิด le, โควิด โควิด maˇ heˆ a. Hk'e k'o caˬ leh caˬ heh kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ, nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ maˇ k'oˆ awˬ bon uiˍ a le. พรหมศิริ kaꞈ laꞈ ma peuˬ lonˉ awˬ ha feu taˆ laˇ lawˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Paˍ hpu kaꞈ le, pa ni kaꞈ le. Hk'e k'o ทรงพล k'oˆ leh ใส่เสื้อกันหนาว 10 ตัว ไม่เท่ากับคนที่อยู่ข้าง ceˇ mehˍ le. Aˉ poꞈ lehˬ teˇ chi hk'oˆ hpehˇ keu piˇ a kaꞈ, awˬ paˇ awˬ ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ ve maˇ hkanˍ, oˇ hk'e le maˇ lehˬ law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o maˇ maˇ k'oˆ leh hk'e maˇ maˇ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve SD Mobile kaꞈ le. Hk'e k'o นพดล Cu Pawꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi yawˇ ผมเดินแบบไม่ใช้ไม้เท้าค้ำยันไปได้ 100 เมตรเลยครับ ผมดีใจมากเลยครับ Eˬ, yawˇ yaꞈ nyi juˇ fuiˍ maˇ htawˆ htawˆ te leh awˬ hk'e teˇ ha mehˆ hk'e juˇ k'ai gaˬ lawˬ ceˇ mehˍ le, daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Haˆ haˆ na-e piˇ, nawˬ kaꞈ haˆ haˆ k'awꞈ na piˇ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ nyi le le, g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. ทรงพล k'oˆ leh hk'e คืนนี้สวยกว่าทุกคืนเลยนะครับ ceˇ le, teˇ haˉ le aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ ceˇ mehˍ. Te leh hk'e นพดล k'oˆ leh ผมก็เลยฝึกเดินทุกวัน ไม่เคยท้อถอยเลย ceˇ. Yawˇ teˇ nyi le le juˇ jawˬ chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ ve Laˇ huˍ le maˇ k'oˆ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve Laˇ hpiꞈ ve la le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. บ้านป่าเกี๊ยะ บ้านป่าเกี๊ยะ อาจารย์ ทรงพล Na yawˬ laˆ shehˍ le, nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ yaˇ lonˉ tehˆ yi kaꞈ le. K'o hk'e hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ maˇ k'oˆ, laꞈ sheh awˬ ha feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o a sheh teˇ g'aˇ te loꞈ laˇ leh awˬ hk'e maˇ k'awꞈ kaˇ-oˬ le. Hk'e k'o hk'e te loꞈ la gaˇ sheˍ law k'o haˉ te loꞈ la mehˍ, teˇ saiˉ law laˇ shaˍ le. Teˇ hkui k'o ngaˬ nyi a kaꞈ chaw paˇ awˬ hoˉ a leh co paˇ teˇ bawehˇ k'awꞈ k'oꞈ e yoˬ. Chi paˇ teˇ bawehˇ chi gawˬ jaˇ k'oˆ ve, chi teˇ bawehˇ gawˬ a mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o yawˇ mvuhˇ haw loꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aw cawˬ leh, awˬ hk'aw k'awˇ hk'aw toˇ maˇ heˆ le. Awˬ hk'aw k'awˇ hk'aw maˇ heˆ mehˍ le chi. Hk'e k'o hk'e cawˬ sheˍ leh naˍ le. Maˇ cawˬ law k'o lehˬ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o sawˉ awˬ hkawꞈ nyi law k'o a maˇ cawˬ naˉ k'awˇ naˍ liꞈ htaˇ, sawˉ awˬ hkawꞈ nyi law k'o sawˉ hpeuꞈ le, sawˉ hpeuꞈ ngaˬ hui aˬ miˍ guiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve te leh awˬ hk'e chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'e chi teˇ suhˉ awˬ lawn k'oˆ daꞈ k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ a ma awˬ lawn le, yehˬ k'a ca ve awˬ lawn, Laˇ huˍ shi ve le, Laˇ huˍ shi yehˬ k'a ca ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e shawˉ hpeuꞈ le, mvuhˇ hpeuꞈ 9 naˍ riˍ htaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh a, K'awˇ naˍ riˍ maˇ gaˬ g'uˇ suhˍ sheˍ htaˇ chi awˬ hk'e maˇ miˬ paˇ ve kaꞈ, awˬ lawn hpawnˬ daꞈ ve cawˬ lawˬ ce le yoˬ kaꞈ. Ngaˬ kaꞈ suh mvuh g'a hpaw piˇ la tuˬ naˉ Zoom le. Hk'e k'o suhˉ nyi law k'o, suhˉ nyi k'o hk'e mvuhˇ shawˉ hpawˇ 7 naˍ riˍ htaˇ, awˬ yanˇ paˇ-oˬ le. 7 naˍ riˍ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve 7 naˍ riˍ htaˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ mehˍ le, Htaiˇ miˬ awˬ 7 naˍ riˍ htaˇ maˇ miˬ paˇ 6 naˍ riˍ hkawehˇ. Hk'e k'o hk'e mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o, 6 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ ngaˬ hui Zoom awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ hk'e, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ leh 7 naˍ riˍ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ daꞈ ve te tuˬ yoˬ le. Bon lawˬ ve te tuˬ yoˬ. Hk'e te leh peuˬ k'o, caˉ leh nyiˇ tawˍ teˇ tawˍ hk'aˇ ciˇ pehˍ k'a muiˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve yoˬ le. Suhˉ nyi htaˇ k'o, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ yaˇ maˇ heˆ, Hehˆ paˍ yaˇ, Hkaˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Liꞈ shawˉ yaˇ maˇ k'oˆ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha taˇ leuˇ piˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma le, mehˬ htaꞈ awˬ htaꞈ mehˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ le. Bon hk'a leh bon nuˬ piˇ le. A shaꞈ caˇ ve yehˬ k'a hk'aw a shaꞈ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve a shaꞈ caˇ ve le. Yehˬ shehˍ ma ceh tiˉ maˇ heˆ le, yehˬ shehˍ ma kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e awˬ baˬ hpawˇ k'ai ve hpu shi ca ve, le miˇ yaˇ hu tuˬ hpu ca ve naˉ hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve hkeuꞈ jaˇ le. Hk'e k'o aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ awˬ miˇ ma k'awꞈ tcuhˍ yaꞈ piˇ ve g'a hkanˍ caˇ ve pa taw hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ hk'e dawˇ sha ha lehˬ ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha geh lo laˬ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Leuˉ leh kaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shaꞈ k'awꞈ te k'ai leh awˬ hk'e shu awˬ pon kanˉ te puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o suhˉ nyi law k'o awˬ pa awˬ nyi kaꞈ cawˇ law mehˍ le. Suhˉ nyi k'o awˬ pa awˬ nyi kaꞈ k'awꞈ cawˇ law ceˇ mehˍ le. Htehꞈ maˇ taˍ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aw nyi suhˉ nyi g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ nyi le haꞈ lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. สวัสดีครับ.